khaba ngenxele lasekunene uyile Sandro wayibeka emnatheni ebeyibonile uBrandon Sereno wayibeka emnatheni Vidal wabrika wayibamba uPeterson Ray Frosler wayibeka emnatheni advantage Kaizer Chiefs uThua left uVidal ukhaba ngelasekhohlo uyile Vidal ibeke emnatheni kabuhlungu le penalty Da Silva ayibetha yaphuma ezandleni sikaNozinti yabizwa emnatheni ayibeke emnatheni Abidal akayenga kude kulapho uThabucela uyile wayibeka emnatheni iphansi yabanjwa kuNozinti kodwa ayibeka emnatheni uThabucela advantage Kaizer Chiefs odukujongile mntanami ngabe uScope ile kuthiwa the cheeky one Aiden McCarthy ngabe udumo lukuwe na uyile McCarthy wayibeka emnatheni bayikhipha ikhaba uScope yase-Angola bayikhuphela ngaphandle Kaizer Chiefs yedlula kwi-Confederations Cup yayimincili ke ngoku kumabala ase-FNB kwathanani kwiikhosi esilaziyo leliza nodumo lelingabethwayo kula mabala ayikaphumi iKaizer Chiefs isacabhaza ibheka phambili ozitha kwiniko Aiden McCarthy angena njengelalela wathi izawungqotywa ndim le penalty uBob Stake waqhwaba izandla wathi sanele sivuyile sibonile iyamkeleka le impumelelo kuba iKaizer Chiefs isaqhubela phambili kwiConfed ayikaphumi isaqhubela phambili ibheka phambili sizijwili kubafana bayo ikhapha uScope kwa-centerline abona nje abalandeli bekhosi onwabile imidaniso namhlanje amagqiyazana ekhosi athi nathi sizawuhamba le ndlela siyibone yanjengobhuti bethu